Croeso nôl i chi I Gylch y Defaid at dosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun. David Davies, mae cyn pencampraig yn y cylch ar hyn o bryd, y rŵj o eiddo Lein Duff o'r Alban. Hi enillodd y champion yn yr dosbarthiadau hyn llynedd, a mae mas mae Lenny to nawr. Ydy'n bwerus Lenny eto, ti'n meddwl? Mae'n ddafad dda, mae rhaid gweud, ond fi'n credu bod gwyllt y fi yr ddafad arall. A hi hefyd oedd mam wedyn, yr oen hwrdd gyda Lein Duff yn y dosbarth blaenorol. Ie. Fi'n credu bod gwyllt y fi'n persiteit o ran steil. Ti'n bod mae'n edrych hwnna nawr yn ddafad gri iawn yn dyfu. Nawr mae'n edrych ar y black nose. Am yr black nose yma. Maen nhw'n brydferth iawn. A maen nhw'n gweud bod nhw wedi cael bod nhw'n bleidlais wedi bod a bod pobl yn meddwl mae'r rhain yw'r defaid mwyaf pert rai harfa yn y byd. Ie, rhyw fath o beauty contest ar y bod. Sa'n gwybod beth arall o'n i erbyn nhw, cofio? Ond mae glan nhw yn edrych yn gyfoethog tu hwnt. Mae'n edrych yn y fyw ar y teg, byddai'n gwneud rhag da iawn o flan y tân, byddai'n ni'n meddwl, yn byddai? Byddai'n feddal iawn. Dwi'n dychmygu cysgu ar hwnna nawr, dwi ti. Ond byddwn ni'n tybio bod yna waith caled iawn o flaen yr arddangoswyr I baratoi'r glan ar gyfer y cylch cystadlu. O'n i'n siarad gyda un o'r arddangoswyr ddo, a dde'n gweud bod wedi hela lot o amser jyst yn pigo'r darnau mas, achos mo ti'n gallu cribo nhw, maen nhw'n gweud, achos mae'r cwrl yn y gwran, ti'n moyn gadael y cwrl yna I edrych yn naturiol yn dyfe. Ond mae hwnna'n swnio fel gwaith caled. Ti'n gwybod, os oes dafad a ti mas yn cyd, bydden nhw'n tynnu asgath ar un a bydde fel ti bod yn dyfe, so bydde'n tipyn o job yn y ti gan nhw'n yn iawn, yfe? Chi'n siŵr o fod yn ffod cadw reina yn ddiogel mewn shed? Yn y tŷ o flaen tan anyway. Ie, carpedi nid gwellt. Na blawd llif. Ond bryd diddorol iawn, a maen nhw'n dod ar ryw 1.5 bob blwyddyn maen nhw'n dweud. O reit, maen nhw'n bryd sy'n tyfu'n yn glo iawn, maen nhw'n dweud hefyd yn dyfe. Wi ddim yn gwybod faint o gig sydd arnyn nhw, cofio, ond... Bryd mynyddig nhw? Ie, bryd mynyddig o Swister, a mae rai o'ch o draw na sy'n clychau arnyn nhw, ni'n clywed nhw'n dod mewn nawr. A beth yw pwrpas y clychau? Sa'n gwybod. Cadw'r llwynog I ffwrdd? Ife? Da, sa'n gwybod, ond mae rai yn gwneud hynny. Cofio ddafa balwan dyn ni blynyddoedd nôl, a dod yn ei cloch yn fi am yr reswm na, a oedd hi'n trial chaso'r Defaid eraill, a oedd Defaid eraill yn rhedeg bant wrth ei pob thing. Lan y cab trwy amser. Iawn, os nawn ni edrych ar y cylch wedyn o Defaid sydd heb I crydodi dyna lle mae'r beirniad. Ni'n mynd edrych ar y fon dyn fyna nawr. A mae'r fon dyn yn cael ei dynnu mlaen? Odi. Un ddafad fyna. Mae hi wedi cael ei thrimio a'i pharatoi'n dda, yn dwi? Odi, mae'r un am bryd. Caled I weld? Odi, mae'r un am bryd sy'n cael ei trimio I edrych yn y gyhyrog yn dyfer. A Matthew Thomas o feidrym shear sydd yn berchen â honna. Ti'n clywed y gloch na'r yr... Ie, chi yn gallu clywed nhw? Yn debyg I gloch yr ysgol pan maen nhw'n moyn chi fynd nôl mewn i'r dosbarth. Ie, o'n i beth yn mynd nôl, ti weld. A nawr ni'n gweld yn edrych ar y noffo. A mae dipyn o hanes i'r bryd. Os, wel, o'n nhw'n gweud, yn 1963, nath yr hwrdd pyr Norfolk o'n diwetha farw, so trwy gwaith gyda Red Breed Survival Trust wedyn, goffon nhw ddefnyddio bridiau fel y Suffolk a wiltio hon I fridio nhw'n ôl lan yn dyfe. Ond bydde ti ddim yn meddwl bod Suffolk yn hwnna nawr, bydde ti? Wel, ni'n gallu clywed y clychau yn amlwg iawn nawr, a'i gweld nhw'n edrych yn harf. O, dim, ma nhw. Tynnu bach o ligad y beirniad felly, fe. A'r eini o eiddo Gerallt a Kerry Jones, Pant Gwyn Caernarfon. Nhw wedi mynd mewn iddyn nhw'n gymarol newydd a mae'r plant wrth I boddau gyda'r bryd yma. Fi'n credu bod e'n fryd, ti'n bod me fel ni fel ynwes, ti'n yn dweud. Mae sawl un bydden ni'n credu erbyn blwyddyn nesaf, falle bydd dosbarthiadau hunain dan nhw, ti'n bod yn dweud. Maen nhw wedi holi, Lenny, yn dyn nhw? O, fi'n credu bod nhw. A mae siwr bod ti 30 o'n nhw mas, a bydden ni'n meddwl bydd dosbarthiadau hunain dan nhw blwyddyn nesaf. Wel iawn, yn y cylch o Defaid sydd heb I crydodi mae'r beirniad wedi tynnu'r fon dyn ymlaen o Ffrainc a hefyd Valley Blacknose o'r Swister. Fe gawn ni weld os mae'r rhain fydd ar y brig yn hwyrach mlaen yn nosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun. Rob Jones lor argoed Llanfer y Miallt wedi gosod y rŵj ar frig y restr y dosbarth sydd wedi crydodi a wedyn yr Valley Blacknose ar frig y rhestr y rhai sydd heb I crydodi. Ond lle mae'r bannau mynd? Dyn yn mynd I persiteit fan hyn ar ddafad rŵj.
Percy Tate o gair rangon yn ennill unrhyw fryd brodorol neu cyfandirol pyr arall adran y dafad 2 flwydd neu hun. Ti'n cytuno de? O, o'na ni'n licio pam dath i mewn, a mae'r ail wedi mynd i'r Blackno sydd wedi meiddi yr champion llynedd yn dyfu. Chwarae teg. Mae'n dipyn o gamp yn dweud i feirniadu rhywbeth fel hyn. Mae'n amrywiaeth yw e, yn fe? Ie, wel, beth ti'n gwybod, neu ddechrau mae'n dipyn o job i'r feirniad. A wedyn, Arall Williams, Caer Ddaniel y Bermo sydd yn derbyn yr ail wobr. Arbennig, a Gerallt o Garnarfon wedyn yn ennill y drydedd wobr gyda'r Valley Blacknose. Iawn, diolch o galon ti, David. Well, Will, congratulations again. Thank you. Yes, so tell me about this one. Well, she won here as a shearling new. Fantastic. Yeah. And she won the Highland as a shearling. She's done well. Yeah. It's a sugar babe. And you do see that when they start having success, it does Yeah. continue. Yeah. And what's so special about the Rouge? The Rouge, I think they're just a great all-round sheep, really. You know, they've got plenty of flesh, good skins, very correct sheep, really, very correct. And good milk as well. Yeah, very good milk. They used to be used for the camembert cheese. Yeah, Yeah. that's fascinating. Did you like that cheese? I do, yeah. Do you? Yes, lovely. Thank you very much. Congratulations to Thank you. Diolch.